Президент Гаглойты Алан Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы майданӕй схорзӕхджын кодта Азат Нуртышевы 2010 азы Хуссар Ирыстоны ныхмӕ Гуырдзыстоны хӕстон агрессийӕн ныхкъуырд раттыны рӕстӕджы цы хъӕбатырдзинад ӕмӕ ӕхсар равдыста, уый тыххӕй. Хорзӕх лӕвӕрд ӕрцыд паддзахады сӕргълӕууӕг ӕмӕ хъайтары фембӕлды рӕстӕджы. Народ Южной Осетии благодарный народ. Мы все помним, ценим и всегда рады нашим братьям, нашим друзьям, нашим гостям, которые вместе с нами отстаивали нашу свободу, нашу независимость. Фембӕлды ма хайад райстой Ӕнӕмӕлгӕ полк Хуссар Ирыстоны штабы сӕргълӕууӕг Зассеты Жанна ӕмӕ Азат Нуртышевы ӕмгӕрттӕ, кӕцытӕ йемӕ ӕрцыдысты Оренбургӕй. Зассеты Жаннайы ныхӕстӕм гӕсгӕ Азат Нуртышев Уӕрӕсейы Федерацийы Гарзджын тыхты сконды хайад иста Гуырдзыстоны ныхмӕ хӕсты ӕмӕ фӕцис уӕззау цӕфтӕ, ӕмӕ уый фӕстиуӕгӕн цӕстӕй нал уыны. Это парень, который очень хотел попасть в Цхинвал, может быть, даже жить здесь, но судьба распорядилась по-другому, поэтому вот он пожертвовал своим здоровьем ради нашего народа. Он лежал в госпитале имени Бурденко в Москве, мы там с ним познакомились. Даже тогда, когда это еще боль была на острие, он все-таки улыбался, говорил, что он обязательно побывает в Цхинвале. Президент Азат Нуртышевӕн Хуссар Ирыстоны къухдариуӕгад ӕмӕ адӕмы номӕй загъта бузныджы ныхӕстӕ йӕ хъӕбатырдзинад ӕмӕ ӕхсардзинады тыххӕй. Хочу выразить огромную благодарность за то, что он, будучи молодым парнем, приехал в составе вооруженных сил Российской Федерации отстаивать вместе с нами в самые тяжелые времена нашу независимость, независимость Республики Южная Осетия. Пострадал, ну, слава богу, что хотя бы выжил. С 7 на 8 в ночь мы выехали, в 2 часа ночи по тревоге с Алагира. Там проходили у нас учения. Заезжали в Цхинвал через Зарское. Не доезжая до, да, не заезжая, ну, не доезжая до Цхинвала, попали в засаду. Паддзахады сӕргълӕууӕг Азат Нуртышевы фӕхуыдта Хуссар Ирыстонмӕ, республикӕйы паддзахадон хӕдбардзинад Уӕрӕсейы Федерацийы куы банымадта, ууыл 15 азы сӕххӕсты бӕрӕгбонмӕ. Биазырты Стелла, Къусраты Тамерлан, Цхуырбаты Вера, информацион рауагъд Абон.